Oke. Untung ma torus hita nangkin, hape hita marang nangkin, jadi pia do nangkin. Na laho iklan dope manang na promo nangkin ate. Jadi bagas amang inang, nangkin Dahlia na tolu arti ni lagu i nga tung mansai himpu. Nga tung mansai pungu sude nangkin. Nga mansai bagas, nga mansai hohop ate. Dipadimun-dimun sude arti ni lagu i. I do, na taboan memang. Na taboan. Apalagi molo lagu di Batak molo suling na i. I do pe. I do. Pangkuli ni sarune ni, sarune. Suling do kan. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Selamat malam, Horas di Rantau. Halo. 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 Iya. Horas ito. Sian ise on, Lae? Halo. Halo. Hubege hami do, Lae. Oh, berarti na hurang do suaranta, hurang gogo tu nasida. Jadi taboan ma speakeran? Ndang pola, nga boi be. Dicoba muse ate. Alani cuaca sada, alani keadaan kemungkinan pada hutan nilai tu signalta on. Iya, mungkin. Pastinya dicoba lagi ya. Di 076164634. I do. Jadi, pas amang inang, angka inang ate, tu info di hari Kamis muse na. Iya. Jadi, siapa tahu kita ingin live musik ya. Siapa tahu ingin manortor annon. Na manortor ate, alana hita ndang hea manortor ate. Au. Holan hami dope hea sering manortor. I do. Musik do, musik. Alai manortor do. Alai manortor lagu Batak kan. Iya, pastinya. Songon dia pe lagu Batak boi do manortor. Betul. Molo artina Batak, lagu Batak itu masih kurang. Iya. Jala tu masih masuk do tu bagasan roha ate. Masuk. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Halo. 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 Horas. Ah, horas. Horas ito, horas. Marga aha hita ito? Tambunan. Marga aha tulang? Tambunan. Tambunan. Marga Tambunan, horas ma ito. Boha ito? Sian Minas. Sian Minas, horas ma tulang. Marga aha do, Lae? Boha tulang? Marga aha do au? Molo hata ni umakku marga Sianipar, tulang. I do. Oh, i do ate. I do, molo mandok marga Sianipar do au. Molo ito i? Molo au ito boru Siregar, Siregar Dongoran. Iya, Siregar. I do. Molo Parsidimpuan ninnamu, ai au pe Parsidimpuan do bah. Oh. Ndang, molo ito tau ndang Parsidimpuan, siampahai do. Siampahai ito. Masuk tu Tapanuli Utara dope i. Olo. Situlu tu bupati ni on tingki lahir ito annon. Olo bah. Nah, i ma da, minta tolong jolo bah, molo mangido lagu jo. Boi, boi ito. Ndang salam-salam parjolo ito? Hah? Ndang salam-salam jo ito parjolo? Salam-salam tu keluarga ma. Halak hita na adong di Riau on. Oke. Selamat-selamat. Lam tu majuna sude angka hita na adong di tano parsorakan on ito. Emma tutu, horas. Jadi mangido lagu coba. Boi, boi ito. Iya. Langsung kita tampilkan ya. Usul langsung. Anak na burju i jo ibaen alak lae coba. Lagu aha? Anak na burju. Sonari ma, sonari ma tulang. Tasipan ate. Tulang. Request i. Molo na burju do sonari tulang, tu minggu depan ma taputar i. Jala on dope na tersedia lagu na taputar tadi bagasan borngin on. Jadi pilih tulang. Oh. Nomor. Asal ma lagu Batak nga mantap i. Nomor tolu ma ate, Ilu di Bandara ate. Oh, i pe, i pe. Minggu depan ma taputar Anak Burju tulang da. Ah, i do. Pos ma roham ito, angka na burju do hami. I do, na burju do hami tulang. Horas di tulang, hami suara na burju be. Horas, horas, horas ito, horas. Oke, langsung kita putarkan ini dia lagu untuk lagu Kesempatan Tambunan nomor 3. Iya, Ilu di Bandara. Oke, i ma nangkin ate lagu sian. Iya. Ilu di Bandara ate. Ilu di Bandara. Jadi ndang pola leleng-leleng dia, leleng na nang ate, anak-anak kami dekat jam 10. Ih, dos toki ma hudokkon. Oke, salam, ya. Iya, 5 menit nai. Salam-salam tu saluhut angka bangso Batak manang di dia pe maringanan. Tu sahabat Facebook Horas di Rantau pastinya, sosial media ya. Tetap setia menyaksikan acara kita Horas di Rantau. Jangan bosan-bosannya, anggiat nian acara on lam tu dengganna. Na pastina tu natuatuaku, umakku dohot bapakku na di Pahae, horas-horas da uma bapa. Sehat tongtong, boi tapajumpang di angka ari na denggan. I do tu siadopanku nuaeng na lagi tugas di Duri ate, karejo di Duri. Molo mulak annon hati-hati da. Tu Bang Manru, Abang Simanurung ate. Tu adekku Ana Tinambunan, donganku madabu sian motor na rehai. Nga malum be de. Ndang pola sampe hona kan. I do tu angka dongan sakarejo ma pastina ate ito. I do molo salam-salam itongku. Jadi enggo salam-salam ta mauliate ma hita nangkin tu angka dongan na martelepon. Iya, pastinya. Na dao do so keluar na. Iya. Tadok be sada-sada jala molo tung adong pe di pangkataion nangkin da hurang lobi ni martelepon i baha na mangkana inang. Anggo boi hita yang na marsijumpangan dope na ate. Holan boholan TV tu telepon do. Alai pos roha ni damang nang dainang. Iya. Boi hita pajumpang di angka ari na denggan. Betul sekali. Tingkina ate, i do. Jadi boasa borngin on ma nangkin inang, enggo salam-salam nga tung masih godang pe pasahat hami boasa borngin on. Molo tung pe angka na hurang dope angka na salam-salam, minggu depan ma taulai muse ate. Betul. Jadi boasa borngin on ajon leon sian ipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Mewakili kerabat yang bertugas kami mengundurkan diri. Jumpa lagi kita di minggu depan dan di waktu yang sama. Horas, horas, horas. Lagu terakhir ini dia Pulungan Tower. Amerika.